ka·enga, da·o gate ge·e. Rimchaksoa. Rimchaksoa. Ia gate tariengjok da·osa. Sobabachenga aro ian tin ong·abachenggen gate taria matchotenga, tarigija name dake. Line bus-ko niatamo. Line bus-ko niatgen da·o, line bus-ko. Line bus-ko niatgen. Cha dokanchi skanggipa re·chenga. Cha dokanchi gate-ko nikatengamo. Ian tisa ja·man chake chade soba ong·engjok. Aro sokachaksonaba changpaja. Mehrakan. Bepekan kangal. Cha dokanko nikna. Iade gunan dokan ong·gen, mainanoba me·su samjak palgipa dokan, me·su samjak palgipa dokan ide. Ia am·bol, ia am·bol. Aro nikgen am·bol. Ide kacha basajokde. Ia me·chikrangni Minul Hotel ong·gen, Minul Hotel ian. Me·chikmarangni ia BYF ong·gen. Chadambe dolrangni. Chiba napangna bera kajok, diba napaenajok. Phone-kun ga·akchamo. Phone-kun ga·akjok. Ia BYF dolrangni cha hotel. Aro Mechipagra General ong·gen. Ia Chipagra General ong·gen. Ia Chipakan General. Ia Chipakan General. Tarina matchotakuja. Tarina matchotakon. Cha hotel da·o Chipak BYF dolrangni cha tarina manide mande asongchakna tarigipa. Uarang matchotkuja. Ian tisa ong·gen. Matchotkuja bileng dongengamo. Ia bileng dongenga. Bileng dongenga. Iara gimikkon rongtalna nanggnok. Rongtalna nanggen. Gimikkon. O, line bus-ko niatgenmo. Line bus-ko niatgen. Skanggipa an·ching burangko nina, burangko. Bilsina ka·rotenga. Ia. Bakle. Chipakan line bus-a ne, ian line bus-a. Aro ino jekai burang, jekai burang donga. Burang rikahamo. Ianode mainakan, mainakan genchim information, information-na burang rikamo. Iano box donagen, ianode, ianosa mande asonggen. Ianosa donge agantimaigen. Ia burangko rikgipade maina rikana box dona rika. Ia maiba maina aganchim. Steward-rangni nok manide, steward-rangni nok manide. Song mitam tusigen, tusipa tusigen. Uano mitam tusigipa tusigen jokna. Manide turipna gong·amo, turipna gong·ani gimin tusiaibo inin, inba isunaba dingtang nok dake on·aha. Ianode doktorna biap dingtangmancha taria inode. Doktorba re·bana agane jokona. Re·bana agane angin re·bakan tariasoaha. Soldi man·giparangde inona re·babo soldi man·gen. O, line bus-amo. Line bus-ana niatenga. Ia dolongba tarijok. Dolongba tariaha. Mondoli field-na rikgipa ia. Iade mondoli field-na rikne. Mondoli field-na rikgipa. Iade line bus-rang sani sani line ong·gen, kode ma·sija. Current-de saljok. Pinchi jotpota ia current-koba mo. Uano line dingtangno current-ko joljoka. Kali iade wal wiring short ong·jana gita, manede short ka·rimrimna nangjana gitaha. Ode pinchi jotpotaijok ne. Pinchi jotpotaijok, inoba pinchi jotpotani manede inoba join ka·na ua raksina nangkogenba mo. Uni gimiksa, ukode pinchi jotpotaijok. Line. Sani sani line-rangko ma·sijaba. Rikmit ong·ara dongpa indiba ma·siatajok. Dakple soba sokachakata kosto ong·a dakple neng·a. Jumangkon ma·sia an·tangtang. Neng·a dakple. Irangan. Baitaba bibik baita ge·chi gittam ong·nok. Bibik ge·chittam ong·enkon mondoli mingde. Mondolikode bibikni chanjanok, mondoli chanenok, mondoli chittam ong·a. Ia bilsi mangmang bibik gital ong·gipa donga. Uni gimin iankon bisong nokde bisongni line-de chona. Mana kuelba dongjawa ine anga naia bisong, kuel dongjawa ine. Boli kal·giparang. Boli kal·giparang. Boli kal·giparang se. Sakantikon mitela, da·alde uasan ong·aigen, anga bang·e ka·jawa. Nanoba video upload ka·ataba dongja, uni gimin anga video tariatenga, sakantikon mitela, bye bye.